Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Arlawq, khoerjeq Miqyaer-anr jaceuq-eu khawf zawr muiq mir-a. Mqtav mirkhanq-anr jawr-eu ngaq aqjeq garkawv-aq, saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq damq-eu garkawv, arlawq, ของถวายสำหรับการสร้างพระพลา Yawqjawr yawqluf-aer dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni gui ma, arlawq. Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq gharduq arpyar daqtaq-eu khoer, Miqyaer aqdui-anr khawf noeqtmq luf-eu jeq pyeuf-a de. Aqjeq laer aertaq nga Miqyaer, tiq nyiq smr, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqmeq. Arlawq, Miqyaer smr jeq mrle aertaq aqjeq laer kakhof-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni hawr-eu Miqyaer aqdui-euq Miqyaer pyeufle ni. Teumirnae kakhof-eu gharduq khaeq-awr khav-eu 10 jeq bi keuvle-aq, Irjirtuv tsawrhaq-anr nar, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq yawf-eu tsawrhaq bipyeuf larni zanrdawq khofdawq 10 dawq bif-awr nae, haeq teu nyiq pav dzawjir ghaq maqde nar, nymr pov-aq smq pav tiqpav-anr urler ghae ma. Smq pav tiqpav-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeufle-eu gar, Miqyaer Yeqsur aqdui-euq Miqyaer pyeufle-eu gar tafler-awr nae, arlawq, saqpar saeqghawv tsov-eu garkawv-anr tafler-awr nae bif-awr damq-awr nae de, aqdui mawrdo dovlan ni Miqyaer-anr anaeq-awr nae bizmq kar-eu, arlawq. Haeq Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Arlawq, nar Miqyaer-euq dawq povtser-eu garkawv-anr tafler nae Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Khoerjeq haeq gar larkeuv taq-a jawr-aq, guiqlanq 30 bymr zaq nga, arlawq de. Aerma smq pav pav ngae tiqpav zaq nga de. Irkanr paw jawr nae hawdeuq, aerma live paw hawdeuq, video hawluf-eu deuq khawfni-euq haeq-eu gar narhaq-eu mirnae tiqpav, arlawq, smq bymr-anr nae tiq bymr-aq za taef-a. Aerkhawf nyiq bymr zani gharduq haeq heu mae. Mawrdo jawr-eu taef-aer maqngeur, naqbawr narhaq-eu taef-aer maqngeur, nuima lafkhoer sharnoeq sharsawv-awr nae, Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqmawf-eu nya, ngaq-anr aqjox taf-eu nga, ngar aqjox-aer yadaef muiqlar nga, yadaef parlar nga, aqjox-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq-eu nga laer dzardziv dziv dziv-aer, arlawq, yagaq-eu jeq khoer yawqha-euq daefzir-anr yurtaf, arlawq, narhaq nuima pan-awr nae hageuf nar, nyiq bymr tiq bymr za mae de, 60 bymr Kalizaq pyeuflar mae. Heugar aerma 30 bymr Kalizaq taef-aer maqngeur, 60 bymr Kalizaq. Aerkhawf ngar paraer naeq nya, tiqbyan ni 100 bymr Kalizaq geufmawf nar, iqnan yagaq-eu, iqnan Miqyaer dawq nawq-anr aqjeq laer maeq nya laer khoer yur-awr nae daefcaw-ir nar, 100 bymr Kalizaq pyeuflar mae. Aqmeq. Teumirnae smq bymr lof tiqbyan byan ni za-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq aqpyeuf-awq laer ghaq bif mawf nya de. Miqyaer dawq iqnan aqjeq laer maeq nya laer. Tiqmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 lafkhoer tiqkawv lof gui ma. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Dzeurlaf jan-anr arlawq, dawqma sarjax-euq shiq garkawv arlawq, โลหิตแห่งพันธสัญญา dov-ir sanqbof deuvma 24 nae dzaw ma. Gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer laer, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqghaq navluf yaerdawq dawqtawvluf narhaq geuf-eu lafkhoer daef-eu tsaq mae. คนของพระเจ้าทุกคนควรเชื่อฟังพระคำทุกตอนในการดำเนินชีวิต Arlawq, Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq-eu dawq khoer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf-aer ngamaf dawqtawvluf Miqyaer nae kharaer-eu dawq yawqjeq navluf narhaq geuf ma laer aer-eu mae. Teumirnae, yaerdawq nar-awq laer aernar, sardawq ghov ma, arlawq, yaerdawq nar-awq, yaerdawq nar-awq, yaerdawq nar-awq. Aqmeq. De Miqyaer-euq dawq narhaq geuf ma laer, arlawq, Miqyaer nuikhanr shir mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, shiq-eu dawqma sarjax baqdanae Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer jawrgar urler-awr uqduq tanqler nya-eu mae. คนของพระเจ้าสามารถเข้าหาและนมัสการพระเจ้าได้โดยพันธสัญญาโลหิต arlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq yoerle-euq mirnae, aqdui-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-euq mirnae, aqyawf-euq shiq nae aqdui-anr daeqkaq naeqlaf-euq mirnae, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq nyalar-eu ma, arlawq. Aqdui-euq iqbax aqyawf-euq shiq nae tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdir guiqlanq gar mrzaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya-awr, tsawrhaq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu mae. ผู้รับใช้พระเจ้าแท้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า และบริหารผู้คนได้ดี Heu-aq Morseq-anr dzawgeuf paq ghae-a, arlawq, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-a, arlawq. Miqyaer naeq-aer yawqha-euq cawq lof-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer myavpyawq ciqdaq-awr nae ngaeqcawq-euq mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-a, arlawq. Nar, khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq, arlawq, 2 juir ghaq dzaeqni, 2 lan ghaq dzaeqni, 2 ล้านกว่าคน aqyawf taef-aer maqngeur, aqyuif aqtsu 70 ghaq tserdov-awr nae nar aqyawf-euq arcar arma-aer, arlawq, Aqloq khawf ngeur, Hurlav khawf ngeur, Yawrsuv khawf ngeur tserdov-awr nae aqyawf maqjawr ngae nuighaq bimr yaf. Heujawr-aq, Dov-ir sanqbof deuvma 25 deuvzaq 40 deuv-anr nga lawr, 40 keuvni-a de, saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq damq-eu garkawv, arlawq, nar ของถวายสำหรับการสร้างพลับพลา laer teugar nae tiqkawv lof-aer dzawghae ma. Aerkhawf yaerbof ardeuv, arlawq, haiq heudeuv, arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, yawqghaq navluf yawqha-euq nuima lafkhoer noeqtsaev taq-euq lof-aer damq-awq. Nuima maqkeuv-eu mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Maqdamq-aer maqghae nya-eu mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Aqmeq. Arsaq saq-eu teudawq tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Ngar laqkhaq caertavni damq-eu mirnae Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer ngar siqnya ma laer aer sher. Ngar laqkhaq caertavni damq-eu mirnae Miqyaer ngaq-anr gaq-eu mae laer ngar siqnya ma. Aqmeq. Daef khoerjeq nawr maqghae nya gar keuv-ir maqngeur. Miqyaer-euq maeqshi lar ngae aqlaf yawf ngaef-aer taqlar aertaq. Nar yawf ngaef-aer taqlar aer nga lar, khoermyav heumyav maqghaqler gar keuvni maqngeur. Miqyaer nawq-anr gaq-awr nawq-anr bosav naeqlaf-euq lof-aer nawr Miqyaer-anr gaq ma laer khaqmae taef-aer maqaer ni, nuinoeq taef-aer maqngeur ni, tiqjeqpaq yur-awr nae damq lar gar khar ghaenya-eu aqgar nae ghaenya le, arnavni baenya le laer haeq-eu gar Miqyaer nuikhanr shir mae de. Aqmeq. Nar heudeuv, arlawq, guilaf ma ardanq bae ngae nae, ngar dov-ir sanqbof povtser naeq-aer teudawq mawrlar. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr gaq-awr tser-eu taef-aer maqngeur, Irsaqleqlav tsawrhaq khawf Miqyaer-anr tser ngae Miqyaer guiqlanq bikeuv nga laer. Nar Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf nya, nawmaf-anr khawf aernaeq laf taef-a. Miqyaer Irsaqleqlav-anr tser-eu taef-aer maqngeur, Aqkaqzaq-anr khawf tser ma. Aqmeq. Nar Miqyaer Aqkaqzaq-anr tser-eu taef-aer maqngeur, Aqkaqzaq jir Miqyaer-anr tser ma. Teumirnae Aqkaqzaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqmeq. Aergar Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui kar-eu, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqkaqzaq khawf guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq pyeuf ma. Aqmeq. De, Miqyaer nae bi tser-awr nae, Aqkaqzaq khawf Miqyaer-anr tser-euq mirnae, de teumirnae saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq damq-eu garkawv-anr nae, arlawq, narkhan pawrpar ghof khof haw nar kakhof-eu gharduq, Miqyaer Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu 10 jeq bi keuvle-a arlawq. Ircuf shiq bipyeuf-ir, khaqpaq bidov lar, aqpuqter bidov lar, buqsa bidov lar, jeqshir bishir, shaqciq biciq lar, uqyaer arsiq miqdzaq dovdov-aer bi gale-euq, nyaefbanr bidov lar, nar, mq bizanr-ir, nar, arsaq saq-eu ma, huqbaw zaqyo bishir-euq teu-aq, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof ni gharduq nar, khaeq-awr khav-eu teudeuq de, hae Sanqpaq Yeqsur yadaq dan-aq aqdui gharduq de. Nar, khaeq-awr khav-eu teu 10 jeq, arma heu-aq deuvma 1-anr nae 18-anr keuvni, nar 19-anr nae 24-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq-a. Nar zanrdawq khofdawq 10 dawq khoer lafpyaq lafmyav myav ngae lawr, laer yaqduq yawrni ur-ir ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq 600 taf smrdawq laer sawr dovlef-awr nae, dawqtawvluf 613 dawq byan nga laer, aqyawfmaf Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf mirnae, heudeuq ya mrcaw-a, heudeuq mrcaw ma laer. Nar, aqduimaf, arlawq, khoerlof-aer 613 dawq maqngeur, haeq heugar Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf narhaq geuf-awr nae daefcaw-eu gar Miqyaer nuima tsaq mae laer aer-eu lof-aer aqdui nuima tsaq ma. Aqmeq. Nar, haeq heu nyiq pav heu-aq deuvma 19-anr nae 24-anr keuvni, deuvma 25-anr nae 40 keuvni-aq, Miqyaer-euq nymr tsov garkawv-a arlawq, Miqyaer-euq jawrduq. Nar teumirnae, nar sanqpaq saeqghawv heu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr khawf toeqmaeq-a de. Nar aqduimaf-anr khawf toeqmaeq-a. Haeq khoerjeq sanqpaq saeqghawv tsov-eu gardamq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-eu ir ma de. Aqjeq nga laer aernar, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq-eu gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพระพลาด้วยความยินดีและเต็มใจ Arlawq, nar iqnan aqdui-anr aqjox taflar aernar taf mae laq? Taf mae de. Aqjox-aer iqnan Miqyaer-euq jawrduq aqgar tsovluf la aernar, haeq lawr uqduq tanqnymr lawr. Aerkhawf ngar aernaeq nya. Khar shuif khaqlo darkawq shmr nae tsov-eu Miqyaer-euq jawrduq, heu navmaqtser poeq-eu Miqyaer-euq jawrduq aqjeq-a aernar, nawr ngar, arlawq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-anr janlar-awr, Miqyaer-anr maqjawr-eu tsawrhaq Miqyaer Yeqsur-anr hageuf-awr nae Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar gar Miqyaer nuima tsaq mae aqdui bif-awr damq gar. Aqmeq. Daeq teumirnae guiqlanq dawqmaeq-ir gar bif-awr damq gar khawf aermawf nga. Iqnan aqdui-anr ngaeqpae lef nar, arlawq, teumirnae 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 6 lafkhoer aer-eu, uicuiv taef-aer saeq-eu tsawrhaq aqjeq laer, uicuiv taef-aer yayaeq taef-a. Nar, ghawqmyani saeq-eu tsawrhaq ghawqmyani yayaeq taef-a. Aqmeq. Daeq khoerjeq ghawqmyani laer aer nga laer-aq, ghawqmyani, pyur nanqmyaq ghawqmyani bifnya-eu tsawrhaq nuima maqya huiq. Maqngeur nar, nanqmyaq arcuiv taef bifnya-eu tsawrhaq nuinyir nyir khoerlof maqngeur-a de. Ngar ghaq bifmawf nya. Ghawqmyani aer heu-aq shaqbymr myaq gar aer le. Aqmeq. Arma, nawr jav-eu jeq, nawq nae za-eu jeq teu tserbymr tiqbymr damq peuq ma laq? Haeq khoer mae. Nar iqnan-a de, iqnan aqkaq Kalizaq tserbymr tiqbymr damq-awq laer ghaq bif luf nga. Dawqtaq deuvma 11 deuvzaq 24 aqjeq aer-a, tsawrhaq tiq ghaq na bifdov ghae-eu khawf javmyaq lar-eu mae. Tiq ghaq na tsawrtsir tsirpaq-aer maqghae-eu gar keuvni tsir-eu khawf irshaq shaq-ir-eu mae. Haer maqsiq-a, irshaq shaq-ir-eu teu maqbif maqdamq mirnae maqsiq nga teu-a arlawq. De nawr Miqyaer-anr bifkhof damq khof-awr sher arlawq. De khoerjeq Miqyaer ไม่โกง jaqmyawf maqmyawf-a. Teumirnae ngar Miqyaer-anr bif ma arlawq. Maqlarkir deuvma 3 deuvzaq 10 aqjeq laer-a tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Dawqtawvluf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ngaq-euq nymr-euq lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, tserbymr tiqbymr dawqtawvluf myawqganq taq-eu nymr-anr yurlaf-awq. Ngar mq-euq larghov deuq pan-awr guiqlanq byankhar-ir gar keuvni, nawq-anr maqshaevdav lef nga laq laer, heu-euq garkawv nawmaf ngaq-anr tser mr hawlar-awq. Yaerbof lafkhoer Miqyaer-anr taq tser mr haw laer aertaq-eu de. Aerkhawf tiqkawv taef-aer tiqjeq taef-aer tser mr haw laer aernar, heu mae. Nawr ngaq-anr damq haw sher. ngar nawq-anr guiqlanq maqbi keuvle nya nga laq laer arlawq. Teumirnae Maqlaqkir arlawq aryamq jav lawnmr-aq, aer ma, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bif khov-eu guiqlanq tser jeq khoer aernaeq mawf nya arlawq. Nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Khoerjeq yaerdawq khawqnymr Miqyaer gar mrnya heu garkawv ghovshaw lar-awr nae mrnya-eu mae arlawq. Teumirnae haeq khoerjeq saqpar saeqghawv tsov-eu garkawv-anr tafler nae damq-eu garkawv gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jaeq jeq laer nga laer, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq-eu gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพระพลาด้วยความยินดีและเต็มใจ Teumirnae nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae de. Tiqkawv lof gui ma de, dov-ir sanqbof deuvma 25-anr arlawq, khoerjeq saqpar saeqghawv gharduq damq-eu garkawv mae arlawq. Deuvzaq tif-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq ngaq-anr tiqjeqpaq yadamq lar-eu mae laer aqyawfmaf-anr dawq bif-awq. Khoernar, nawr aqyawfmaf nae nuima keuv-eu lafkhoer khardamq lar-euq tsawrhaq-euq mrmyawq hageuf naeq-awq. Heu uqshoe saqma deuq gui naeqlaf maeq lawr arlawq ngeur mae. De, yawqghaq navluf aqlaf yawf ngaer taq lar, yawqghaq navluf yadamq mae. Aerkhawf, yawqha nuima keuv lof-aer armyav laer maqaer, yawqha nuima khar keuv lof-aer, yawqha Miqyaer-anr nuigaq anr-eu lof-aer nawr arnavni gaq le laer haeq teugar mae. Tsawrhaq tiqghaq tirghaq maqdar nya. Aerkhawf, Miqyaer hawmawr luf-a, aqmeq. Aqdui aqyawf-anr arnavni gaq nga, aqyawf nae guiqlanq bi keuv-eu gar aqyawf-anr guiqlanq arnavni noeqmuiq-eu nga laer arlawq. Teumirnae nuima keuv-awr nae damq-eu jeq yabi pyeuf-a arlawq. Deuvzaq smr, nawr aqyawfmaf nae damq lar-euq mrmyawq heudeuq-anr hageuf-awq. Shuir, pyur hawr-eu guiqshuir, saqkanr kanr puir, kanrner hawr-eu nerpuir puir-eu saqkanr, zawr muiq-eu sheqshav saqpar parpyur hawr-eu cifmyaef-eu caqhmq, doeqner lavner taq-euq yawr aqbuq-eu bawkhov, zawr muiq-eu shaqkhov hawr-eu aqkaqshar darkawq arlawq de. Teumirnae heu-aq, saqpar saeqghawv tsov-eu gar ya zmq-eu darkawq darlaf iqnan lawnmr-aq, arlawq damq mae. Tiqghaq navnav kharshuif damq, tiqghaq navnav khaqlo damq, tiqghaq navnav ปูน damq, tiqghaq navnav อิฐบล็อก damq-euq haeq khoerlof-aer, yawqha khar ghaenya-eu jeq damq lar-awq laer, Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq-awr, Morseq nae bi kurcawq-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr arlawq, deuvzaq kov-anr, tsirkhmq dof-eu tsir, toeqlaef-eu tsir-anr hawr-eu dofsaw-eu jeq-anr keuq-eu yawsaw jeq, pirma-euq khanqshaf erpoq hawr-eu khanqdaq-anr guftsof-eu gharduq, navcawv ni ghae-eu khaqlo saer deuq hawr-eu khaqlo saer nuideuq. Khoernar, ngar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawrnya ni, aqyawfmaf-anr ngaq-euq gharduq yawshawr jawrduq bitsov-awq. Ngar nawq-anr bimawr-eu laer ghae-eu saeqghawv-euq arbar hawr-eu saqpar saeqghawv-euq lafkhoer bijav-eu keuka deuq dawqtawvluf-eu arbar-anr tsaqni, nawr khoerlof-aer tsov-awq. Arlawq, Miqyaer Morseq-anr aernaeq nga, arlawq, ngar nawq-anr panmaeq naeq-awr nae aqjox ya tsov la laer jir maeqnaeq ma laer, nar khoerlof tsovni ani gharduq, arlawq, mrmyawq keuka kharngeur-eu jeq damq lar gar hageuf-awq laer, teumirnae saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq damq-eu gar nae dzawgeuf ardanq bae jaeq jaeq laer, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq-eu gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพระพลาด้วยความยินดีและเต็มใจ Arlawq, uqshoe gui gar tiqpov par gui ma, dov-ir sanqbof 25, 1-anr nae 2-anr keuvni. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq ngaq-anr tiqjeqpaq yadamq lar-eu mae. Aqyawfmaf-anr dawq bif-awq. Khoernar, nawr aqyawfmaf nae nuima keuv-eu lafkhoer khardamq lar-eu tsawrhaq-euq mrmyawq hageuf naeq-awq. Haleluya! Daeq teumirnae khoerjeq jawrnan ngae nan de uqduq tanqnymr kharmr-eu yawqjeq navluf laqkhaq tiq caer nuima keuv-eu lafkhoer yamr ma. Aqmeq. Arma maqmr mawf maqcaw-aer arlawq yamr mirnae dawqghof dovdov-aer arlawq laqkhaq maqcaer ni lor taq ghae. Arlawq nuima keuv-awr laqkhaq caer teumirnae, dafle nar arma khoerjeq yawbeur yawbya nae khawf yalawr naeq-a. Aqmeq. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 9-aer nae 10 keuvni tiq nyiq smr. Nawq-euq pyurshuir myawqganq hawr-eu mrkar sharkar dawqtawvluf-eu lafkhoer, keuv baebae le-euq jeq nae Ya'we Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq myawq taq-eu nymr byan-awr, nawq-euq aqgaf dzaruir, nawqdov duq aqgaf dzaruir yawshuif byankhar taef-a. Haleluya! Teumirnae Miqyaer-anr bif-awr damq nar, Miqyaer guiqlanq bi keuv-awr nae aerma, 30 myav-ir, 60 myav-ir, 100 myav-ir khawf Miqyaer bifnya mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr tsawrtsir maqtsir ni bif khof damq khof kar-eu arlawq. Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 35 arlawq aqduimaf siqnya mae tiqkawv lof gui ma. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq heudawq-anr khawf noeqkeuv-awq. Bif-eu-aq, za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae. Teumirnae bif-awr damq garkawv Sanqpaq saeqghawv tsov-eu gharduq aqdzawr geu ardanq bae jav jav laer, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq-eu gar nuikhanr shir-eu mae. Nymr pov aqdzawr geu nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Arlawq khoerjeq Sanqpaq saeqghawv tsov-eu gar damq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, aqdzawr geu nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui Kalizaq Yeqsur Kali-euq baqdanae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-eu maeqshi urler nyalar-euq ma. เพราะพระเยซูคริสต์ คริสเตียนสามารถเข้าถึงพระที่นั่งกรุณาได้แล้ว Haleluya! Arlawq ngeur lawnmr-aq, heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq laer taq-aer, pirma deuq khawf pirma yawhuiq ghaq tiq ghaq taef jawr khoer, pirma yawhuiq ghaq tiq khof tiq pov taf-anr maqur ler nya. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-eu baqdanae, iqnan aqyawf Yeqsur kharjan tsawrhaq yawqghaq navluf, nan-anr nae tiqnan ghawqmya pov khawf urler urler-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq ler nyalar-euq mae. Arlawq nae heu-aq, khoerjeq nga, khoerjeq dawqma sarjax bawqkeuv-eu janr-eu aqbar nga arlawq. Nar teu-aq Miqyaer-euq nuirmanq laer aermawf-aq, Miqyaer-euq jawrduq laer ghawqshaq gaq-eu nuirmanq laer aer sher. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq laer nga arlawq. Khoerjeq bawqkeuv khawqpymq khoer hmq-anr arlawq. Teumirnae khoer tsov-euq garkawv irnov yagui mawr mae arlawq. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6 aqjeq laer-a, Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya. Ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr maqle keuv nya. Aqda Miqyaer jawrgar maqur ler nya. Arlawq guiqlanq tiq huiq-aer Sanqpaq Yeqsur jan-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq garma pyeuf-awr, garma pyeuf-eu taef maqngeur, larghov khawf par pyeuf naeqlaf arlawq. Maqtaeq deuvma 27 deuvzaq 51 tiqkawv lof gui ma. Khoerngae hawsher, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer tawtaq-euq lawvkaq saqpar khoer lavtav-anr nae lafov keuvni nyiq pav-aer pyaq dov ghae-euq mae. Mirluf luflar-awr khaqlo loma deuq sawqpav lar-euq mae. Arlawq haeq teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf lawvkaq tawpav-eu saqpar khoer pyeuf-awr nae panma de, urlar-awq, cawqlar-awq, Miqyaer jawrgar lar-awq. Miqyaer jawrgar aqdui Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq urler nyani, aqyawf mawrdo yapyaeq yameu ir-euq mae. Aqyawf shiq yayoer le-euq mae. Aqyawf daefzir lawrnaeq laf-euq mae. Arlawq Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 19 nae 21-anr keuvni tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq shiq baqdanae aqdui nuima khaqduq ni shawr duidui-eu lawv-anr urler nya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq gharduq lawvkaq-eu saqpar lepav nya-eu daef-eu garma yawshuif tiq kanr-anr shardanr naeqlaf-eu mae. Aqyawf-euq mawrdo-aq, lawvkaq-eu saqpar khoer mae. Khoer uqtaf, aqdui Miqyaer-euq nymrkhanq-anr uvlanr-eu pirma yawhuiq ghaq jawr-eu ma. Haleluya! Haeq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf lawvkaq tawpav-eu saqpar khoer pyeuf-awr nae, aqyawf mawrdo yapyaeq yameur ir-euq baqdanae, saqpar, arlawq lawvkaq tawpav-eu saqpar khoer uqduq-anr nae aqkuir keuvni pyaq ir-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-eu mae. Arlawq teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr jan ngae tiqjawr, ghoe ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer jawrgar lekeuv nyalar-euq ma. Arlawq Erpersu deuvma 3 deuvzaq 12 jeq laer aer nga. Aqdui Yeqsur-euq lafkhoer nuima khaqduq ni taq-awr, aqyawf-anr jan-awr yawduq baw-eu mirnae, Miqyaer-euq maeqshi urler nya-eu ma. Haleluya! De teumirnae aqdui Aqda Miqyaer-euq maeqshi urler nyalar maqde guiqlanq shar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae urlar ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma laer nar, haeq aqyawf pawnae urler-eu jeq pyeuf mae. Arlawq teumirnae, saqpar saqghawv tsov-eu gharduq bif-awr damq garkawv tafler nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, aqdui Kalizaq Yeqsur Kali-euq baqdanae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-euq maeqshi urler nyalar-euq ma. เพราะพระเยซูคริสต์ คริสเตียนสามารถเข้าถึงพระที่นั่งกรุณาได้แล้ว Haleluya! Haeqnymr Dov-ir sanqbof deuvma 25 deuvzaq 10-anr nae gui ghae ma. Heu-aq dawqma sarjax bawqkeuv tsov-eu garkawv mae. Arlawq tiqkawv lof gui ma. Aqyawfmaf nae aqkaqshar darkawq yur-awr, yawmanr paw nyiq cav tiq tor, yawdzer paw tiq cav tiq tor hawr-eu, yawgor paw tiq cav tiq tor byan-eu bawqkeuv tiqkeuv bijanr-awq. Khoerjeq tiq cav aernar, ประมาณครึ่งเมตร de, tiq cav aernar. Teumirnae nyiq cav taf tiqpav aernar, เมตรกว่าๆ ไม่ถึงครึ่ง arlawq. Nar tiq cav aernar haeq gar ศอกหนึ่ง heulof khawf haw, arlawq haeq heu tiq cav nga. Nar tiq cav nar nyiq cav nar haeq gar ir nga. Nar tiq cav tiq tor nar haeq gar keuvni, arlawq. Heumawr-anr nga de. Nar aerma aerkhawf yawmanr paw-aq, tiq cav taf tiq tor aernar, heumawr ni, yawhuiq paw-aq lawr, yawmanr paw-aq heugar keuvni, arlawq, heugar keuvni, nar yawhuiq paw heu nar yawgor paw khawf ni-euq aerma. Teumirnae heu nar aqkaqshar darkawq laer kur nga, arlawq, ไม้สัก meuq nga, ไม้สัก navmaqtser ghawr-eu, ไม้สัก teu-aq ทนลม ทนฝน jer. Aerkhawf aqkaqshar darkawq teu-aq ทนลม ทนฝน ทนแล้ง ทนเย็น ทนพายุทราย arlawq. Teumirnae ghanr dzaeqdzaeq-eu darkawq laer kur. Teumirnae khoerjeq aqdui jir yawzif nar Miqyaer zmq mae laer aer sher. Laer pyavlar kuqlof-aer khoerjeq arpaf paf kuqlof-aer nar zmq nya mae laq? Maqzmq nya de. Teumirnae ngar khawf aqkaqshar pyeuf ma aer sher. Miqyaer nae bi zmq ma. Aqmeq. Deuvzaq 11-anr tiqkawv lof gui ghae ma. Tiq nyiq smr, bawqkeuv lafkhoer lafnyir-aer shawrjaev ni ghae-eu shuir nae yaw-awr, bawqkeuv jawqjawq-aer shuir nae dabanr banr-awq. Arlawq khoerjeq darkawq nae janr mae. Aqkaqshar darkawq nae janr. Aerkhawf darkawq nae janr nga laer shuir nae yaw-a. Aqjeq laer aermawf nga laer aernar, nawr nawq-eu daefzir Miqyaer nae bi zmq nar, nawq-eu daefzir Miqyaer nae yawlar, Miqyaer uvlanr-awr nae, nawq-eu daefzir Miqyaer-euq baqdanae poeqlar mae, Yeqsur-euq baqdanae poeqlar mae. Aqmeq. Ok, deuvzaq 13. Khoernar, aqkaqshar darkawq nae bafkawq nyiq kawq janr-awr shuir nae yaw-awq. Bawqkeuv-anr baf-eu gharduq, bawqkeuv-euq gardzer paw tsof-eu shuir darkhanr-euq lafkhoer bafkawq cawq-anr taq-awq. Nar teumirnae bawqkeuv khoer janr taef-aer maqngeur. Khoerjeq shuir darkhanr oeq khanr yajanr taq nga. Heu paw nyiq khanr, khoer paw nyiq khanr laer nar bafkawq lawr, tiqpaw tiqkawq tiqkawq-aer. Nar deuvzaq 15-anr nae gui ghae ma. Bafkawq khoer darkhanr-euq lafkhoer yabi jav-awr, darkhanr nae tiqjawr-iq taqgheu laev maqya gheu laev ni heulof yabi jav nga arlawq. 16, ngar nawmaf-anr bif-eu laer ghae-eu sarkir pyeuf-eu jeq bawqkeuv khoerkeuv-euq lafkhoer dawv-anr taq. Nar sarkir aernar khoer mae. Dawqma sarjax khoerjeq lawr, zanrdawq khofdawq 10 dawq heu ngae keuvni, Miqyaer aernaeq taef-a. Aerkhawf khaqlo terbyav khoer maqbif naeq-a siq. Nymq-mr Morseq le dav-awr nae 40 nan jawrler nae baflaf ler mae arlawq. Deuvzaq 17, shawrjaev ni ghae-eu shuir nae yawmanr paw nyiq cav tiq tor byan-awr, yawdzer paw tiq cav tiq tor byan-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq janr-awq. Nar ghawqshaq gaq nuirmanq khoer aqyawf hmq aqyawf hmq-aer maqngeur-eu. Aqjeq-eu khawqpymq ma laer, sarjax-euq khawqpymq. Nar dawqma sarjax-euq khawqpymq khoer-aq, nyiq cav taf tiq tor, arlawq, nar yawmanr paw-aq tiq cav taf tiq tor mirnae arlawq, khoerjeq dawqma sarjax bawqkeuv huini mae arlawq. Deuvzaq 18. Khoernar, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-euq maeqdzaq nyiq dzaq-anr bijav-eu gharduq, shuir yur-awr, Jeqlurbeq-euq mawrkawr nyiq kawr diqpuq nae taev-awq. Jeqlurbeq nar, cherubim arlawq, mqtav ghaqkhaer, Jeqlurbeq arlawq, nyiq kawr taev-awr nae, khoer coer-anr tiq kawr, heu coer-anr tiq kawr laer janr taq laer arlawq. Deuvzaq 19. Jeqlurbeq-euq mawrkawr heu dzerdzaq-anr tiq kawr bijav-awr, khoer dzerdzaq-anr tiq kawr laer bijav ni, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr taev tsov-awq. Arlawq, shuir nae janr-aq de, shuir arma khoerjeq, khoerjeq heu-aq เป็นสิบสิบกิโล หลายสิบกิโล arlawq, arlawq, tsawrhaq huini ghae-eu shuir baflaf-awr nae taev nga. Haeq teumirnae nae-euq Irsaqleqlav tsawrhaq nae damq-eu shuir yur nae janr mae de. Deuvzaq 20-anr par gui ghae ma. Jeqlurbeq-euq mawrkawr nyiq kawr luf-eu myavpyawq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr haw-eu lafkhoer, tiq kawr tirkawr maeqshi bipyawr-awr, aqdanr bi cawqja-awr, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr bi joe shmr taq-awq. Khoer paw nae aqdanr danr diqdiq laf-awr, heu paw nae aqdanr danr diqdiq ghae-awr nae, khoerjeq ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr laer bi joe shmr-awq laer arlawq. 21, nawr bawqkeuv-euq khoertav ghawqshaq gaq-eu nuirmanq bafdav-awr, bawqkeuv-euq lafkhoer-aq, ngar nawq-anr bif-eu laer ghae-eu sarkir dawv-anr taq-awq. Ngar nawq-anr khoergar dzoer ma. Ngar sarkir bawqkeuv-euq khoertav jav-eu Jeqlurbeq-euq mawrkawr nyiq kawr-euq ghanrcae jav-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr nae nawq-anr ngaeqcawq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taf-eu zanrdawq khofdawq dawqtawvluf ngar nawq-anr dawq bif ma. Arlawq, haeq heu nga. Khoerjeq dawqma sarjax bawqkeuv arlawq, bawqkeuv teu lafkhoer nar smr jeq-anr zanrdawq khofdawq tserdawq-eu khaqlo ter byav nyiq byav, aqloq-eu gawqyoeq hawr-eu maqnav kaqmur dawv-anr taq-eu khoerjeq shuir nae janr-eu oeqlanq laer arlawq. Nar ghawqshaq gaq-eu nuirmanq nar khawqpymq teu mae. Nar ghawqshaq gaq-eu nuirmanq khawqpymq khoer Jeqlurbeq mqtav ghaqkhaer khoer paw nae danr diqdiq laf-awr, heu paw nae danr diqdiq ghae-awr nae, haeq heugar ghanrcae khoergar dzoer ma aer nga arlawq. Teumirnae guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr jaceuq ngae, or, ngar ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr larkeuv-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma, Miqyaer uqduq tanq ma laer. Teumirnae dzoerduq laer haeq gar aertaq nga arlawq. Teumirnae heu-aq, dawqma sarjax bawqkeuv de, aqjeq darkawq nae janr-aq laer, aqkaqshar darkawq nae janr nae aqjeq nae yaw taq laer, shuir nae janr taq. Aerkhawf Jeqlurbeq teu-aq, khoerjeq darkawq maqanr-a de, shuir nae taef-aer, shuir nae taev-euq taef nga arlawq de. Teumirnae khoerjeq bif-awr damq garkawv-anr tafler nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, aqdui Kalizaq Yeqsur Kali-euq baqdanae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-euq maeqshi urler nyalar-euq ma. เพราะพระเยซูคริสต์ คริสเตียนสามารถเข้าถึงพระที่นั่งกรุณาได้แล้ว Haleluya! Teumirnae guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr jaceuq ngae, haeq heu noeqmawr, nawq-anr cawba-eu jeq pyeuf mae. Yawqjeq yawq nae maqbar ghaq ni, haeq gar, dov-ir sanqbof deuvma 25 deuvzaq 21-anr nae 22-anr gui kar-euq. Nawr bawqkeuv khoertav ghawqshaq gaq-eu nuirmanq bafdav-awr, bawqkeuv-euq lafkhoer-aq, ngar nawq-anr bif-eu laer ghae-eu sarkir dawv-anr taq-awq. Ngar nawq-anr khoergar dzoer ma. Ngar sarkir bawqkeuv-euq khoertav jav-eu Jeqlurbeq-euq mawrkawr nyiq kawr-euq ghanrcae jav-eu ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr nae nawq-anr ngaeqcawq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taf-eu zanrdawq khofdawq dawqtawvluf ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Nar teumirnae haeq heu nga ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr khoergar dzoer ma jeq. Ngar dawq ngaeqnaeq nya jeq, ngar mqtav dawq ngaeqcawq naeq nya jeq aqde. Teumirnae heu-aq Miqyaer-anr dzoerduq pyeuf nga, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jawrduq arlawq. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 19, deuvzaq 9 aqjeq laer aer nga. Ngar ghovkhaeq ma. Ngaq-anr ghoe-awr khar urlar-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a. Khoeruqtaf, aqyawf urlar-awr irdov-eu khawf, gavdzaq duq yamawr taef-a arlawq. De Miqyaer jawrgar urler-eu aqyawf larghov ma laer arlawq de, aqyawf sanqpaq saeqghawv lafkhoer tawqpav taq-euq sanqpaq khoer pav-ir-awr nae arlawq, aqyawf-aq Aqda Miqyaer jawrgar le-eu garma ma, larghov ma laer aer-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae ya urler aqdui yawmuiq aqdui yawnya baqdanae maqngeur-a. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae arlawq. Lormav 5 deuvzaq 2 aqjeq laer aer nga. Aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae, guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer ya urler-awr yawfluf-eu ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq caer-eu ma. Haleluya! De teumirnae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae Aqda Miqyaer jawrgar urler-awr nae Aqda Miqyaer-anr cawqcawq ler kar-eu arlawq. Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqdui nuima khaqduq ni guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi urler kar-eu. Khoergar aqdui mawf ngae yamq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a. Haleluya! De ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-anr urler ngae tiqjawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq za-eu mae arlawq. Miqyaer guiqlanq yawdzanr yamawr mae arlawq. Teumirnae, sanqpaq saeqghawv tsov-eu gharduq bif-awr damq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer, aqdui Kalizaq Yeqsur Kali-euq baqdanae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-euq maeqshi urler nyalar-euq ma. เพราะพระเยซูคริสต์ คริสเตียนสามารถเข้าถึงพระที่นั่งกรุณาได้แล้ว Dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq daef-eu jeq hawr-eu tmq-eu awr daef-eu jeq bif-eu kaqmur mae. พระเยซูคริสต์เป็นอาหารที่ให้ชีวิต และความอิ่มเอิบใจแก่คนของพระเจ้า Haleluya! Arlawq, aqdui-anr daef-eu jeq bif-eu taef-aer maqngeur, nuima tmq jawr ni ghae jeq, nuima-anr tmq-awr daef-eu jeq bifnaeq laf-eu kaqmur pyeuf mae laer panmaeq naeqlaf-a de. Yorhaq deuvma 6 deuvzaq 35, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae, Ngar daef-eu jeq bif-eu kaqmur ma. Ngar jawr-eu gar lar-eu tsawrhaq hawq maqpar maef-ar. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq ircuf tiqjawr-iq maqpar maef-ar. Haleluya! De khoerjeq, tiqdzerdzaq-anr ya aernar, hawq hawr ircuf heu-aq, nan-anr nae dzaq-eu khaqmae-anr heu-anr dzaq-eu gar aermawf-eu maqngeur de. Nuinoeq-eu kaqmur ircuf, nuima-euq kaqmur ircuf, saflar-eu kaqmur ircuf-a de. De nuima tmq-awr daef-eu jeq jav nya ni-aq, Miqyaer-euq dawq heu mae arlawq. Khoerjeq Yeqsur aqyawf mae kaqmur pyeuf-awr nae, aqdui-anr daef-eu jeq bif, tmq-awr daef-eu jeq bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 24, Yeqsur Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Khoernar, kaqmur ngawq pyaeq-awr aer-eu, Yawr dzaq-awq. Heu-aq, nawmaf-euq gharduq yapyaeq-ir-eu ngaq-euq mawrdo ma. Nawmaf ngaq-anr noeqkeuv-eu gharduq heulof-aer janr-awq. Teumirnae, kaqmur teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a arlawq. Aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr, saflar paw-euq kaqmur dzaq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe ngae arlawq. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 4 tiqkawv lof gui ma. Yeqsur aerkhof naeq-eu, Tsawrhaqzaq-aq, dzaq-eu jeq-euq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq, dawqtawv yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya-eu mae laer, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq mae. Haleluya! Yawdaef daef-eu aer ngae tiqjawr khoerjeq mawrdo daef-eu taef-aer maqngeur de, nuinoeq nuima daef-eu lawr, laqkhaq caer caer daef-eu lawr, nuima zifdan ni daef-eu lawr, heu hawqdzaq-anr nae taef-aer laqkhaq caer nya maqnga. Arlawq, hawqdzaq-eu khawfni mawrdo daefluf-eu khawf, yawshir lof-aer jawrluf-eu khawfni-euq yamawr-a. Arlawq, teumirnae aqdui Miqyaer-anr jan-eu aer ngae tiqjawr, haeq heu mae, saflar paw-euq kaqmur dzaq-awr nae, arlawq, aqgaf dzaq uir dawr-eu teu Yeqsur-euq mawrdo dzaq-awr, Yeqsur-euq shiqdawr-eu aer-eu teu, arlawq, aqdui aqyawf-anr jan-awr nae Miqyaer-euq dawq hageuf gar, yawshawr saflar hageuf gar khawf toeqmaeq-eu mae. Arlawq, teumirnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga laer, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq daef-eu jeq hawr-eu tmq-awr daef-eu jeq bif-eu kaqmur mae. Arlawq, aergar Dov-ir sanqbof deuvma 25 deuvzaq 23 nae gui ghae ma. Khoerjeq lawrdzar kaqmur hawqjeq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, tiqkawv lof gui ma de. Hawqjeq yawmanr paw nyiq cav, yawdzer paw tiq cav hawr-eu, yawgor paw tiq cav tiq tor byan-eu hawqjeq tiqjeq, aqkaqshar darkawq nae janr-awq. Hawqjeq khoerjeq-anr shawrjaev ni ghae-eu shuir nae yaw-awr, hawqjeq jawqjawq-aer shuir nae dabanr janrban-awq. Hawqjeq-euq maeqdzaq caw caw-aer lafzaq tiqdaq byanni dabanr janrbaw-awr, dabanr khoer jawqjawq-aer shuir dabanr parbanr-awq. Shuir darkhanr oeq khanr janr-awr, hawqjeq-euq aqkuir-euq lafcoer oeq coer luf-anr shuir darkhanr oeq khanr dawvtsov-awq. Bafkawq cawq-anr duq pyeuf-eu shuir darkhanr khoer oeq khanr-anr, hawqjeq maeqdzaq-anr jav-eu shuir darbanr dawqpae taeq ni bitsov-awq. Aqkaqshar darkawq nae bafkawq janr-awr, shuir nae yaw-awq. Darkawq heu nae hawqjeq baf-awq. Shawrjaev ni ghae-eu shuir nae mrmyawq heudeuq janr-awq. Saerbyaer, khmqmaqzaq, muiqdeur hawr-eu dawr-eu jeq shaev-anr-eu naqbo janr-awq. Hawqjeq khoerjeq ngaq-euq maeqshi bijav-awr, hawqjeq-euq khoertav aqmyanluf lawdzar kaqmur bijav-awq. Arlawq de teumirnae, arhui armanni laer aernar haeq gar arbar heu-anr yeqciq caeq-awr nae arlawq haeq teu khoerjeq lawr janr taq-euq mae. Arlawq khoerjeq darkawq khoer bafkawq soeq anr taq-awr nae arlawq teumirnae, arlawq saqpar saeqghawv tsov-eu gardamq-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq daef-eu jeq hawr-eu tmq-awr daef-eu jeq bif-eu kaqmur mae. Arlawq teumirnae, Dov-ir sanqbof deuvma 25 deuvzaq 23 hawr 30 tiqkawv lof gui kar-eu. Hawqjeq yawmanr paw nyiq cav, yawdzer paw tiq cav hawr-eu, yawgor paw tiq cav tiq tor byan-eu hawqjeq tiqjeq, aqkaqshar darkawq nae janr-awq. Hawqjeq khoerjeq ngaq-euq maeqshi bijav-awr, hawqjeq-euq khoertav aqmyanluf lawdzar kaqmur bijav-awq. Arlawq teumirnae, ยาว เมตร ประมาณเมตรหนึ่ง arlawq nyiq cav nar tiq เมตร teumanni arlawq nar yawmanr paw-aq ครึ่งเมตร arlawq tiq cav aerghaq byanni janr nga arlawq. Maqtaeq deuvma 26 deuvzaq 26 jeq laer-a, aqyawfmaf dzaqluf ngae, Yeqsur kaqmur yur-awr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Khoernar, kaqmur ngawqpyaeq-awr zaqlanr deuq-anr ciqnaeq-awr aer-eu, Heu-aq, ngaq-euq mawrdo ma. Yur-awr dzaq-awq. Arlawq de teumirnae, aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae tiqjawr, saflar pawnae, nuijan pawnae, nuima pawnae hageuf ngae tiqjawr, saflar paw dzar-eu dzaq-eu jeq pyeuf ma de. Nar Miqyaer-euq dawq narhaq-eu heu khawfni, Miqyaer-euq dawq heu khawfni Yeqsur-anr toeqmaeq mae, kaqmur mae heu saflar paw-euq kaqmur. Arlawq haeq khoer hawq dzaq-anr nae taef-aer daefnya meuq nga. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya mae aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq, Miqyaer-euq dawq hageuf garkawv aermawf-eu mae arlawq de. Ok, nar Yorhaq deuvma 6 deuvzaq 51 tiqkawv lof gui kar-eu. Yeqsur aer-eu, Ngar mq-anr nae oe-euq daef-eu jeq bif-eu kaqmur ma. Kaqmur heu-anr khardzaq-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Mirtsaqzaq yadaef ni ngar yabif-eu kaqmur-aq, ngaq-euq shiqshaq yabif-eu mae. Haleluya! De teumirnae, nawr Miqyaer-euq kaqmur dzaqluf ma laq? Yeqsur hawr-eu Miqyaer-euq dawq aqyawf tiq hmq-a de. Ardanq bae ngae dawq jawrluf-awr dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr dawq khoer-aq Miqyaer mae. Nar deuvzaq 14-anr dawq khoer shiqshaq pi-awr nae daefle-eu mae laer. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawq hageuf ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu mae. Miqyaer-euq dawq narhaq ngae tiqjawr saflar paw-euq kaqmur dzaqluf mae de. Teumirnae, dzawgeuf-eu arlawq, smr jeq tiqjeq arlawq, saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq bif-awr damq-eu garkawv-anr tafler-awr nae haeq heu tsovdov laf-eu gharduq arlawq, dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga laer, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq daef-eu jeq hawr-eu tmq-awr daef-eu jeq bif-eu kaqmur mae. Nawq-eu gharduq Miqyaer-euq dawq daef-eu jeq bif-eu kaqmur lof-aer hageuf luf ma laq? Nawq-anr tmq-awr daef-eu jeq bipyeuf larluf ma laq? Hageuf-awr nae, de nuima zifdan ni nuima tmq jawv ni jav nya ni ngar yawqshawq navluf Miqyaer-euq dawq maqgui, Miqyaer-euq dawq dzardziv maqdziv-eu gar tiqgar maqir. Haeq khoer nuima tmq jawv ni ghae-awr, zifdan ni ghae-awr laqkhaq caer jeq hageuf gha-awr nae taef-aer dov-ir le arlawq. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma arlawq. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq nga aernar, Kalizaq yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Yeqsur lof-aer mirtsaq-eu yawshaef pyeuflar-euq ma. คริสเตียนเป็นความสว่างของโลก เหมือนพระเยซูคริสต์ โดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ arlawq. Jaceuq deuvma 27 deuvzaq 1 aer-eu, Ya've Miqyaer-aq, ngaq-euq yawshaef hawr-eu ngaq-anr bibuq-ir-eu ghaq mae. Ngar aqsurghaq-anr yaguv-eu la? Ya've Miqyaer-aq, ngaq-euq daefzir-euq ghaq pyeuf-eu mae. Ngar aqsurghaq-anr guvkhar par za-eu la? Arlawq, ardanq bae khoerdawq mae. Ya've Miqyaer-aq, ngaq-euq yawshaef hawr-eu ngaq-anr bibuq-ir-eu ghaq mae. Ngaq-euq yawshaef mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer aer-a, Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 12-anr, Yeqsur aqyawfmaf-anr tiqpov paraer naeq-eu, paraer naeq-eu nar beu, aernaeq dzeur-euq mir-a. Aernaeq dzeur-eu khawf paraer naeq-eu aqjeq laer aernaeq nga aernar, Ngar mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq yawzanr-eu lafkhoer maqpar can-aer daef-eu jeq bif-eu yawshaef za taef-a. Haleluya! Nawr Yeqsur-euq maeqnan cantae luf ma laq? Tov-aer nar, yawzanr-eu lafkhoer maqcan-aer yawshaef-eu lafkhoer canluf mir-a. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 14 nae 16 keuvni-aq, Yeqsur yawshaef pyeuf-eu taef maqngeur. Yeqsur aqdui-anr yawshaef ya pyeuf-a laer aertaq, aqjox aertaq nga. Nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae. Gawqjawq-euq uqdu jav-eu meuq-anr maqdaeq kaqzaf nya. Tsirkhmq dov-awr khavpuq nae moftsanq-eu zanr maqjav. Paeqzaq mazaq mawrnya ni tsirkhmq ciqtaq duq-anr ciqdav taq-eu mae. Khoerlof-aer durni, nawmaf-euq yawshaef khawf aqcawq-euq maeqshi bibya-awq. Khoerlof-aer mr nar, aqcawq nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. Haleluya! Teumirnae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr tiqpov par ma aqjeq laer-a laer, Kalizaq yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Yeqsur lof-aer mirtsaq-euq yawshaef pyeuflar-euq ma. คริสเตียนเป็นความสว่างของโลก เหมือนพระเยซู โดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ arlawq. Teumirnae dov-ir sanqbof deuvma 25 deuvzaq 31-anr nae gui-aer ma de, tsirkhmq ciqtaq duq-eu garkawv tafler nae, tiq nyiq smr, shawrjaev ni ghae-eu shuir nae tsirkhmq ciqtaq duq tiq hmq diqpuq nae taev-awq. Tsirkhmq ciqtaq duq heu hmq taev ngae, dawqpaeq khawrzeur tsirkhmq ciqdav-eu khmqmaq, arcuq hawr-eu aryaev heudeuq dawqtawvluf taev tsof jir-awq. Tsirkhmq dovdav duq-eu khawrzeur-euq gardzer pawnae lafmyav kofmyav janr tsof-awr, heu paw smqmyav khoer paw smqmyav laer janr tsof-awq. Lafmyav tiq myav-anr-aq, aqlaqmuq-eu aryaev-anr dur-eu khmqmaq smrmaq, arcuq hawr-eu aryaev janr tsof-awr, lafmyav yawqhmq yawq-anr khawf, aqlaqmuq-eu aryaev-anr dur-eu khmqmaq smrmaq, arcuq hawr-eu aryaev janr tsof-awq. Tsirkhmq dovdav duq-anr janr tsof taq-euq lafmyav kofmyav khoer kofmyav luf-anr heulof-aer janr-awq. Tsirkhmq dovdav duq-eu khawrzeur-anr-aq, aqlaqmoq arcuq aryaev-anr dur-eu khmqmaq oeq khmq janr tsof-awq. Arlawq, gui tsaf ghae ma. Lafmyav ardanq bae-eu dzm-euq dawqpaeq-anr arcuq aryaev tiq hmq janr tsof-awr, lafmyav nyiq dzm tiq dzm-euq dawqpaeq-anr khawf, arcuq aryaev tiq hmq janr tsof-eu uqtaf, lafmyav smq dzm tiq dzm-euq dawqpaeq-anr khawf, arcuq aryaev tiq hmq janr tsof-awq. Lafmyav kofmyav luf dzoerler-eu dawqpaeq-anr khoerlof-aer janr tsof-awq. Arcuq aryaev deuq hawr-eu lafmyav deuq Dawqtawvluf shawrjaev ni ghae-eu shuir nae tiqkawv lof-aer diqpuq nae taev tsof jir taq-awq. Khoernar, 17 hmq janr-awr, maeqhu paw yawshaef bibya-eu gharduq, 17 ciqtaq duq-eu khoertav ciqdav taq-awr yawshaef bibya-awq. Cifnyawv hawr-eu shuirghawv khawf, shawrjaev ni ghae-eu shuir nae janr-awq. 17 ciqtaq duq hawr-eu keuka heudeuq dawqtawvluf janr-eu gharduq, shawrjaev ni ghae-eu shuir tiq tavlan yur-awr nae janr-awq. Heudeuq dawqtawvluf ngaq nae nawq-anr gawqjawq khoertav bimawr-euq arbar lof-aer maqbi beu-ir ni janr-awq. Shuir tiq tavlan nar, ประมาณ 36 37 กิโล heugar 40 กิโล byan, lafov paw jan, 35 กิโล aqsur aqjawr-iq jawr ma. Zaq tiq ghaq huini lawr shuir de, 35 ถึง 40 กิโล ประมาณนั้นน่ะ de khoer yur nae teu hmq lan ni shuir nae taev laer aertaq nga arlawq. Nar arcuq nar yawcuq cuq-eu ghae gar aer maqngae de, arcuq lar arluv luv lar khoer lawr, nar aryaef maqyaef lar khoer arcuq cuq lar mae lawr. Khoerlof-aer hawmuiq ni janr tsof laer aertaq nga. Haeq heu nga arlawq. Haeq khoer arcuq aryaef hawr-eu arlawq arsiq deuq teumirnae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq jeq nga laer, Kalizaq yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur lof-aer mirtsaq-euq yawshaef pyeuflar-euq ma. คริสเตียนเป็นความสว่างของโลก เหมือนพระเยซู โดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ arlawq. Uqshoe gui gar tiqpov par gui ma dov-ir sanqbof deuvma 25 31 hawr 40. Shawrjaev ni ghae-eu shuir nae 17 ciqtaq duq tiq hmq diqpuq nae taev-awq. 17 ciqtaq duq heu hmq taev ngae, dawqpaeq khawrzeur 17 ciqdav-eu khmqmaq, arcuq hawr-eu aryaef heudeuq dawqtawvluf tiqgar taev tsof jir-awq. Heudeuq dawqtawvluf ngaq nae nawq-anr gawqjawq-eu khoertav bimawr-euq arbar lof-aer maqbi beu-ir ni janr-awq arlawq. Teumirnae shuir nae taef-a de, tiq hmq lan ni shuir nae janr-euq. Yorhaq deuvma 9 deuvzaq 5 tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, Ngar mirtsaq khoertav kharjawr-eu khoerkeuvni, ngar mirtsaq-euq yawshaef ma. Yeqsur-aq mirtsaq-euq yawshaef mae aer sher. Nar Yorhaq deuvma 12 deuvzaq 35-anr nae 36-anr keuvni tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, Nawmaf jawr-eu gar yawshaef tiqkhaeq bya siq. Yawzanr nawmaf-anr maqbi taemi ni yawshaef bya ngae can-awq. Yawzanr-euq lafkhoer can-eu tsawrhaq-aq, aqyawf aqgeu gar irluf-eu le laer maqsiq nya. Nawmaf jawr-eu gar yawshaef byaluf ngae, nawmaf yawshaef-euq zaq pyeuflarni yawshaef-anr jan-awq. Haleluya! Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq kaqmur pyeuf-eu taef-aer maqngeur, yawshaef khawf pyeuf nar aqdui-anr khawf yawshaef bipyeuf lar naeqlaf-euq mae arlawq. Haeqgar Erpersu deuvma 5 deuvzaq 8-anr aqjeq laer aertaq, Dzeurlaf ngae nawmaf yawzanr pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawshaef pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, yawshaef-euq zaq lof-aer daef-awq. Haleluya! Saqpar saeqghawv tsov-eu gar damq garkawv-anr tafler nae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq jeq laer, Kalizaq yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Yeqsur lof-aer mirtsaq-euq yawshaef pyeuflar-euq ma. Haleluya! Teumirnae saqpar saeqghawv tsov-eu gharduq damq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf smr jeq ya aer nar, ardanqbae jeq aqjeq laer, oeq jeq nga de. Ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer aqyawf-euq jawrduq javlarni nuima keuv-awr laqkhaq tiq caer damq gar nuikhanr shir-eu mae. พระเจ้าพอพระทัยการถวายเพื่อสร้างพลับพลาด้วยความยินดีและเต็มใจ Iqnan Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq jawrduq maqpyeuf lar siq. Miqyaer-euq jawrduq pyeuflarni guiqlanq dawq yamaeq-ir-a. Guiqlanq dawq maeq-ir gar pyur ya zmq-eu mirnae bif-awr damq teu khawfni-eu, hae arhu arnan saqpar saeqghawv tsov-eu gar bif-awr damq luf-aer aqdui dzawgeuf kar-eu arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdui Kalizaq Yeqsur Kali-euq baqdanae ghawqshaq gaq-eu nuirmanq-eu maeqshi urler nyalar-euq ma. เพราะพระเยซูคริสต์ คริสเตียนสามารถเข้าถึงพระที่นั่งกรุณาได้แล้ว Haleluya! Miqyaer nae aer cawqcawq-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu arlawq, nan-anr nae Miqyaer nae aer cawqcawq nyani arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq daef-eu jeq hawr-eu tmq-awr daef-eu jeq bif-eu kaqmur mae. พระเยซูคริสต์เป็นอาหารที่ให้ชีวิตและความอิ่มเอิบใจแก่คนของพระเจ้า Arlawq, de teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq, hageuf-awq, narhaq-awq, jan-awr nae cantae-awq. Khoerngae tiqjawr aqdui-anr daef-eu jeq bifnaeq laf-eu taef-aer maqngeur, aqdui nuima-anr zifdan ni tmq jawv ni ghae jeq bifnaeq laf nya mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur jan ngae tiqjawr. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Kalizaq yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Yeqsur lof-aer mirtsaq-euq yawshaef pyeuflar-euq ma. คริสเตียนเป็นความสว่างของโลก เหมือนพระเยซู โดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ Haleluya! Daefluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-or, hae ngaq ha Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, or, hae ngaq ha garmanr kaq gar jawr-eu khawfni-euq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer ngaq ha-anr kakhof-anr ngaq ha-anr muiqnaeq laf-eu mirnae, bif-eu damq garkawv khawf ghovshaw-awr bifnya damqnya larni ngaq ha nuima lafkhoer nawr gar mrluf mir-a. Guiqlanq huiqma de. Nar Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ngaq ha ghawqshaq gaq-eu nuirmanq, Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi urler-awr nae cawqcawq ler nya, guiqlanq shar ler nya, jaceuq ler nya, uqduq tanq ler nya, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nyani-euq Yeqsur garma pyeufnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma de. Nawr ngaq ha-euq gharduq nuima-anr tmq-awr daef-eu jeq bifnaeq laf-eu kaqmur pyeufnaeq laf-eu mirnae, nan nae ngaq ha nawq naeq-aer cawqcawq-awr nawq-eu dawq narhaq-awr, nawq-eu gaq-eu jeq, nawq-eu zifdan ghae jeq, nawq-eu iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awr nae tmq jawv ni zifdan ni daefnya ni cawba naeqlaf siq. Khoernar, nawr-aq mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu taef maqngeur, ngaq ha-anr khawf mirtsaq-euq yawshaef bipyeuf naeqlaf-eu mirnae, iqnan nawq-anr ghoe ngae tiqjawr yawzanr lafkhoer maqpar can ma, yawshaef lafkhoer canlar-eu ma. Teumirnae, Aqda-awr, iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu aqyawf ghaq-anr yawf nawr maeqlanq Kali naeq-awr nae, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq tiqbyan biza, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan biza, yawshawr saflar baqdanae tsaqler dzoerler-eu nuisar of-eu guiqlanq dawqtawvluf biza lawq laer, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqghae naeq-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.